dinuman iti ayo malaglagip ka na ipaniknik ko kinapunok yan ka adi ka malipatan tito'y biyag ko. Malaglagip ka na ipaniknik ko kinapunukan ka adi ka malipag tito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas baalang to'y iliw ko kamusta nga taniyay ayte kun kunadang to'y puso umanay laingen nga aspek lagawan mo nga isupang ipapasa to'y iliw ko. Dinuman iti ayo malaglagip ka na ipaniknik ko kinapunukan ka adi ka malipatan tito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas baalang to'y iliw ko kamusta nga taniyay ayete kun kunagay ti puso umangay laingen nga ampek lagawan mo nga isupang ipapasa ti iliw ko. Iti panagmaymaysa di mas baalang to'y iliw ko kamusta nga taniyay ayte kun kunagay ti puso umanay laingen nga ampek lagawan mo nga isupang ipapasa to'y iliw ko nga isupang ipapasa